Анастасиеи Мариа Емилиа агала-концерт иалагаанӡа инарыгӡараны иҟоу аԥҵамҭақәа рҽазыҟарҵоит. Дара рыҩџьагьы аскрипка класс ала аҵара рҵоит. Аабатәи ареспубликатә конкурс аҿы аиааира ргеит. Рмузыка арҳәага даара бзиа ирбоит, азгәарҭоит дара. Ҳаԥхьаҟагьы аскрипкаҿы ахәмарра аанрыжьырц ргәы иҭам. Музыкой я уже занимаюсь 5,5 лет, и я играю на скрипке, королеве всех инструментов. Я родилась в музыкальной семье, уже играла на скрипке с детства, конечно, на игрушечной, и начала играть я в 6 лет. Сейчас я музыку очень люблю. Агала-концерт иалагаанӡа амузыкантцәа қәыԥшцәа злахәу аабатәи ареспубликатә еицлабраҿы аԥхьатә ҭыԥқәа аанызкылаз иранашьан адипломқәеи аҳамҭақәеи. Иҳәатәуп, сынтәатәи аконкурс амҩаԥгараҿы ацхыраара шыҟалҵаз амузыкатә ҵараиурҭа аушьҭымҭа Аԥсны Урыстәылеи жәлар рартистка Хьыбла Герзмаа. Ҳтәыла араионқәа зегьы рҟынтә амузыкантцәа қәыԥшцәа еидызкыло ари аицлабра мҩаԥысуеит есышықәса. Алықьса Чычба ихьӡ зху Аҟәатәи амузыкатә ҵараиурҭа аиҳабы Нина Елбжьаниа илҳәоит, сынтәа Галтәи амузыкатә школ аҵаҩцәа рхы бзианы ишаадырԥшыз. Урҭ рахьынтә дыҟоуп аиҳабыратә гәыԥ аҿы аԥхьахә аанызкылазгьы. Я помню, в самом начале, когда мы только начинали этот конкурс, уровень детей из города Гал желал всегда быть лучше намного. Но вот прошло 8 лет, и с тех пор профессиональный уровень подрос, мастерство налицо, и мы дали первую премию Мдивнишвили Диана. Эти дети, которые участвуют в конкурсе, большинство из них в будущем поступают в наше музыкальное училище, а после училища многие из них поступают в высшие учебные заведения, и это та вот когорта музыкантов, которые, мы надеемся, вернётся в будущем и пополнит наши ряды. Амузыкантцәа қәыԥшцәа злахәу аабатәи ареспубликатә конкурс аӡбаҩцәа Алау Ҭырԥҳаи Давид Терзиани иазгәарҭеит ахәыҷқәа ргәы аҵбаҳәаны аконкурс рыҽшаладырхәыз, ақәҿиара бзиақәа шаадырԥшыз, ас еиԥш иҟоу аицлабрақәа амузыкантцәа қәыԥшцәа ралԥшааразы акыр шаҵанакуа. Альбина Жьыԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.